Resep alami mengatasi penyakit batuk. Ada beberapa resep alami yang dapat membantu mengatasi penyakit batuk, di antaranya adalah madu dan lemon. Campurkan 1 sendok makan madu dan 1 sendok makan perasan lemon ke dalam segelas air hangat. Minum campuran ini 2 kali sehari untuk membantu meredakan batuk. Jahe memiliki sifat antiinflamasi dan antibakteri yang dapat membantu meredakan batuk. Rebus beberapa potong jahe dalam air selama. Setelah itu, tambahkan madu dan minum ramuan tersebut. Teh dengan jahe dan madu. Campurkan irisan jahe segar dengan 1 sendok makan madu dan sedikit air panas. Aduk rata dan tambahkan air panas hingga adukannya menjadi 1 gelas teh. Minum 2 kali sehari untuk meredakan batuk. Kayu manis dan madu. Campurkan 1 sendok teh kayu manis dengan 1 sendok makan madu dan tambahkan segelas air hangat. Aduk rata dan minum setiap pagi dan malam hari. Kunyit dan susu. Campurkan 1 sendok teh bubuk kunyit dengan segelas susu hangat. Minum setiap malam sebelum tidur untuk membantu meredakan batuk. Air garam. Bilas mulut dengan air garam beberapa kali sehari untuk meredakan iritasi tenggorokan dan membantu meredakan batuk. Buah zaitun. Campurkan 1 sendok makan minyak zaitun dengan 1 sendok makan madu dan minum setiap pagi untuk membantu meredakan batuk. Minyak kayu putih. Oleskan beberapa tetes minyak kayu putih di dada dan punggung sebelum tidur untuk membantu meredakan batuk. Biji adas. Rebus 1 sendok makan biji adas dalam segelas air selama beberapa menit. Saring dan tambahkan 1 sendok makan madu, lalu minum campuran tersebut selagi masih hangat. Teh peppermint. Minum segelas teh peppermint hangat untuk membantu meredakan batuk dan iritasi tenggorokan. Bawang putih memiliki sifat antibakteri dan antiinflamasi yang dapat membantu meredakan batuk. Iris beberapa siung bawang putih, lalu tambahkan ke dalam segelas air hangat. Minum ramuan tersebut sebanyak 2 kali sehari. Teh dengan kayu manis. Teh dengan kayu manis dapat membantu meredakan batuk dan memperkuat sistem kekebalan tubuh. Tambahkan 1 sendok teh bubuk kayu manis ke dalam segelas teh hangat, lalu minum 2 kali sehari. Namun, jika batuk terus berlanjut atau disertai dengan gejala lain, sebaiknya konsultasikan dengan dokter untuk mendapatkan diagnosis yang tepat dan pengobatan yang sesuai.